para para ya fin panai para para do shakshara para para ya for enai asma akota hatta ay besokeret khazara para para omrim alzoi para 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 do shak para para tomar la boy al pahat balaila tira shei para akh lo kdosha para para aday mutslaha para para akh engrara para para petokh tsalahat imelakh u pipel peket shopat legamre lora lai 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 butik butik lesex niftakh po butik butik khadash notzet פתאום נכנס מלאך הארוס עם קשת וחשק מוכן ומזומן אבל בלי חץ בנות בנות במכנסיים לובשות קצר קצר כעת והגברים לובשים עיניים כל גבר מביט ומרגיש שהמכנס שלו לוהט זלמן יש לו מכנסיים מגיעות עד הברכיים אם יפלו המכנסיים אז יראו לו את אשן אשן ברידים דלת אשן אשן קרב ובא הארובה קומה חוערת על פחד מרוב האשן כבר לא נראה הארובה תל אביב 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 שלום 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 אפרים שלום שלום נעים מאוד שלום שלום מה שלום יוכבת חושבת אוהבת שוכבת מתמתחת כל היום שלום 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 אפרים שלום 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 חנוך שלום שלום אך בינתיים דנים וחושבים ואומרים שלום שלום ואין שלום די